Tere! Minu nimi on Airi Külvet. Olen MTÜ Liivimaa Lihavesi juhatuse liige ja ühtlasi olen ka Eesti-poolne Boviine võrgustiku juht. Boviine on Euroopa Liidu 10. liikmesriigis moodustatud lihaveise kasvatusega seotud võrgustik, mida toetab Euroopa Liit. Meie eesmärk on luua Euroopa Liidus lihaveise kasvatajatega ja nendega seotud inimeste, nagu teadlased, õppejõud, nõustajad ning seaduse loojad, omavahel seotud võrgustik. Ise ma olen mahelihaveise kasvataja. Suunaga rohumaveisele ja elurikkusele, selle säilitamisele ja loomisele. Minu eesmärk on läbi oma farmis viidud katsete tuua häid näiteid sellest, kuidas võib ja saab edendada Eestimaal lihaveise kasvatust nii, et loomad kasvaksid hästi ja keskkond ning loodus oleks hoitud. Boviine võrgustiku juhina loon ma sidemeid läbi olemasolevate ühingute, meie lihaveise kasvatajatega ning püüan saada ühe laua taha ka konsulendid, nõustajad, õppe- ja teadusasutused ning seadusloojad, et kogu info lihaveise kasvatusest oleks lõpuks kättesaadav kõigile ühes kohas. Kui te soovite rohkem teada Boviine projektist, siis võtke julgesti minuga ühendust. Minu e-maili aadress on airi@liivimaalihaveis.ee. Aitäh!